Sing vekai ke ne munthi dam nangphan. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel Sunil Vlogs. So guys, pini bang ne lun, si lun pon, pu lun, lun seng parju pon Karbi lun. Duita lun do, duita mix po, lasi parju pon sap sap he. Ne aphrang pen lo mane lun kelun hadi ning hang obe he. Lun ning hang lo bang sitame financial problem, money problem avedetlo si mane record dam ta aphan ta poisa detlo. Lapen neli aphrang pen mane lun alun piklo, basically ne ning kedok nai ke mane Hindi lun he, hala Arijit Singh alun, bonsita lake lun, lun non Karbi lun si lun ponpo. Lasi nang langnon video bang, lasi nang support tha, lapen nang share jumi sem lote like, comment and share nangpinon, lapen subscribe tha, lapen nang share jumi dak lote lapen dislike. Lasi panelo, lasi nang langnon alun bang, pardon, pardon pon bosap west tame. Alun ding o-e, 1 minutes hisap sitame si nang arjunon alun bang. Lasi non cheng pon alun bang bodian te. Sing vekai ke ne munthi dam nangphan, lirun me bocheji aphan. Heloving le do sita nang pe prari kanghon, itum akanghon, o kanghon, o kanghon. Reng un-elo kanghon, jongsi nang le avete, nang henlo bong ne chethe. Munthi dam un-e nang pen akaprek akanghon, nang henlo bong ne chethe. Kardom. Oh, lapen nanglitum si ne lun arjun dak ba lason kali pulote comment nangpinon, bas la bad comment nangpiri, oh, anso try thunon tho ba kopine si suggestion nangpin he. Anso si bor-inon tho ba asap bo mistake do bonsita bad comment nangpiri la ancholo, lahelo, soning nelo.